Үтүө күн буолуохтун күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн дьэ балайдаҕын уустук хайысхаҕа бу ыарыы хайда үөскүүрүн туһунан ордук чуолаан бу кэнники кэмҥэ эдэримсийбит, олус наһаа элбээбит онкологическай ыарыы хайдах үөскүүрүн туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕардым. Ону буоллаҕына дьэ бу кэпсэтээри били киһи өйүн-санаатын түмэн, сааһыланан, эргитэн, ордук толкуйдаан көрдөҕүнэ, бу кэмҥэ миэхэ туох даҕаны кэлээччитэ суох. Көннөрү кэлэн бу камераҕын холбоон баран иннигэр кэлэн олордоххуна, оччоҕуна бииртэн биир бэйэтэ кутуллан ситим буолан кэлэр. Ол иһин билигин бу этэргэ дылы олох ыраас өстүөкүлэ курдук кэлэн олорунан биһэҕин онно этиттэрэн айылҕаттан туох кэлэрин кэпсии сатыыр. Ону дьэ бу киһи бастатан туран олорор олоҕо, сылдьар эйгэтэ, иһэр уута, аһыыр аһа үрдэ улаханнык дьайар диэн оттон бука бары билэбит буолуо. Сыыһа-халты туттуу диэн тоҥуу-хатыы, алыс наһаа сылайыы, психологическай, ол аата уйулҕа өттүнэн нагрузка. Онтон биир сүрүн бу ис эйгэ диэн баар. Ол онно болҕомтууруохпун баҕарабын. Бу буолла киһи майгыта эһигилитэ диэн. Бу орто дойдуга киһи сылдьарын тухары табыллара дуу, табыллыбата дуу, дьоллоох буолара дуу, буолбата дуу, майгытыттан эһигилититтэн олус наһаа улахан тутулуктаах. Холобура, туохха даҕаны ис буолбат киһи, наар төттөрүлэһэн, бөппүрүөктэһэн таххар киһи, кини хаһан даҕаны дьоллоох буолар кыаҕа суох. Дьоҥҥо итэҕэйбэт, дьону аанньа ахтыбат, дьону эһэниир киһи эмиэ кини хаһан даҕаны ис-иһиттэн иэйэн-куойан, арыллан, кэлэр кыаҕа суох буолан эмиэ дьол туругун, дуоһуйуу, астыныы диэни эмиэ билэр кыаҕа суох буолан хаалар. Ол иһин буоллаҕына бу майгы эһигили диэн ханнык баҕарар духовнай үөрэхтэргэ, ханнык баҕарар итэҕэлгэ бастакы миэстэҕэ турар. Биһиги эмиэ сахалыы майгы эһигили диэммитин тутан хаала сатыыбыт, төһө даҕаны бу глобализация диэн тиийэн кэллэр, төһө даҕаны атын омук тыына хабардаан кэллэр. Бэйэбит ол аата сахалыы диэн ол аата киһилии майгыбыт эһигилибитин, дьоҥҥо үтүө сыһыаммытын, аһаҕас турукпутун, итэҕэллээх, ол аата религиознай диэн буолбатах, итэҕэллээх диэн буола дьоҥҥо итэҕэйэр, дьоҥҥо эрэнэр турукпутун илдьэ хаала сатыыбыт. Тоҕо диэтэххэ оннук. Дьоҥҥо итэҕэллээх, дьоҥҥо эрэнэр, итэҕэйэр эрэ буоллаххына, оччоҕуна дуоһуйуу кэлэр киһиэхэ. Ол иһин саха киһитэ холобура үүттээх чэй иһэ, астына дуоһуйа, аймаҕын уруутун кытта дуу, эбэтэр чугас атаһын доҕорун кытта дуу кэпсэтэн-ипсэтэн, били уоһун тимэҕэ өһөллөн, холкутаан, налыйан, бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик иһэргээн истэн, бэйэ-бэйэлэрин толорсон, Бу билигин Европа иһигэр сылдьабын. Манна курдук холобура иннэ билигин хоско олорон эрэммин дьон кэпсэтэрин истэбин. Икки киһи кэпсэттэҕинэ бэйэ-бэйэлэрин истиспэт курдуктар. Хайдах инник кэпсэтэллэрий дии саныыбын. Иккиэн тэбис тэҥинэн саҥараллар. Биһиэнэ буолла оннук буолбатах. Холобура киһи этэр кэмигэр киһи холкутаан истэр. Ол иһин биһиэхэ холобура ити WhatsApp наһаа күүскэ тэнийэр. Сахалыы киинэлэрбитин, бу араас видеоларбытын иҥин сэргээн көрөбүт. Дьон санаатын истиэхпитин баҕарабыт, ол дьон санааты бэйэбит санаабытын этиэхпитин баҕарабыт, арыллыахпытын баҕарабыт. Ол була барыта туругу кытта ситимнээх. Киһи туругун кытта. Ата санаан да көрдөххө, кырдьык туругун аһылыннаҕына, һымнаатаххына, һылаанньыйдаххына, оччоҕо тыын киирэр буоллаҕа дии. Сүр диэн улахан, үрдэ улахан айылҕа күүһэ баар. Бу сүр диэн өйдөбүл сүрэх диэн өйдөбүлү кытта ситимнээх. Ол иһин буоллаҕына сүрэҕин төһөнөн үчүгэйдик үлэлиир, ол аата сүрүн күүстээх, туруктаах буолаҕын, сүрдээх киһи буолаҕын, туох даҕаны иннэ сэтэриир, үөхсэр тыл буолбатах, ити сүрдээх да киһигин диэн этии ити ханарытан дуу, токурутан дуу этии курдук олохсуйан хаалбыт. Инник элбэх. Олоххо көстүүтэ. Ону буоллаҕына дьиҥнээх өйдөбүлүн өйдөөн бу сүр диэн, сүрдээх киһи диэн күүстээх киһи ол аата айылҕа күүһүн сатаан ылынар, сүрүн толорунар киһи диэн. Ото сүрбүтүн буоллаҕына биһи астыныы, дуоһуйуу баар буоллаҕына оччоҕуна толоробут. Көрсүһүүлэргэ бу уопсайынан дьону кытта кэпсэтиигэ дьон төһө астынар, дуоһуйар диэммин бэйэм бэйэбэр ыйытаммын кэтээн көрөөччүбүн. Үрдээх аҕыйах, аҕыйаан иһэр. Наар киһи тугу эрэ толкуйдуур, үксүн били тастан кэлэр информация информациянан киһини астыммат оҥоро сатыыллар, итигэн тиийбэт, онтуган итэҕэс, мантыган ситэ илик. Ити киһи сымыйанан кэпсиир, ол киһи хымыйанан дойҕохтуур. Барыта уопсайынан хымыйа барыта олоҕо суох, барыта онно суох диэбит курдук оннук туруктаах киһини үөскэтэ сатыыллар диэбит диэн курдук көстөр. Онно бэриммэккэ киһи бу бэйэтин айылҕатынан, бэйэтин олорор сиринэн, бэйэтин дьонуна-сэргэтинэн, бэйэтин олорор олоҕунан астына дуоһуйа сылдьар буоллаҕына, оччоҕуна дьоллоох буолар. Оччоҕуна чөл, чэгиэн турук, чөл, чэгиэн олох онтон саҕаланар буоллаҕа дии. Аҥардас ол арыгы испэт буоллаххына диэн буолбата. Арыгы испэт буолуу диэн бу чөл турук көстүүтэ буолар. Ол аата түмүгэ диэбит. Ньуччалыы эттэххэ следствие диэн. Ол аата холобура чөл чэгиэн өйдөөх-санаалаах киһи арыгыга наадыйбат. Кини ааспыкка били кэпсэппиппит курдук бэйэтэ бэйэтинэн сылдьан, бэйэтэ илэ өйүнэн сылдьан онно этэр-тыынар, онно, онно астынар, дуоһуйар. Киниэхэ ол астынарын, дуоһуйарын туһугар арыгы араас ити сүһүрдэр, киһи өйүн-санаатын буккуйар оннук наркотиктар игиннэр сүлүһүннээх араас көстүүлэр наадата суох буолаллар. Ол аата буоллаҕына аан бастатан туран турук. Бу дьамантыкпыт киһи холоро бу киһи туруга кэһиллэн хааллаҕына ыарыы үөскүүрүгэр үрдэ улахан төрүөт буолар. Онкологическай ыарыы кимнээхэ үөскүүрүй ордук чуолаан? Аан бастатан туран өһөс дьоҥҥо. Өһөс буолан баран, өһөс уонна көҥөс диэн бу икки майгы холбостоҕуна, көҥөс киһи диэн баар, сахалыы өйдөбүлүнэн. Холобура, көҥөс ынах диэн баар. Ол аата кини оҕо төрүүрүн көрдөрбөт, тыаҕа баран төрүүр, улаханнык ыатан, иэтэн хайаан испэт, оҕотуттан сүрдээн көҥөнөр, киниир, дьэ бурдук көҥөс майгылаах буолар. Ол курдук эмиэ көҥөс майгылаах киһи баар буолар. Үбүн-харчытын көҥөнөр диэн буолбатах, Кини бэйэтин иһигэр бу туох буоларын ону дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүөн баҕарбат. Дьэ, кини оннук киһи кэпсээннээх ипсээннээх даҕаны буолуон сөп, дьиҥинэн. Ол гынан баран буоллаҕына бэйэтин мөлтөҕүн, бэйэтин кыайбатын-хоппотун, игинниирин сүрдээҕин кистиир буолар. Дьэ, холобура, дьахтар эрэ арыгы иһэр буоллаҕына олох онтугутун биллэрбэт, дьоҥҥо кэбис сүрэ эбэт диэн, кыбыстыыта эбэт диэн онтугутун иһигэр били тутан баран сылдьар, онтугута хомуох буолан кэнники кэминэн ыарыы буолан үөскээн хаалар. Уопсайынан бу онкологическай ыарыы диэн били кэнники кэмҥэ дьон билэн эрэллэр, кыайан таххыбатах эмоция, кыайан таххыбатах чувство. Ол иһин буоллаҕына маннык өһөс уонна көҥөс майгылаах дьоҥҥо биллэн туран ол эмоция, чувство олорон хаалыыта киһи араас били турукка киирбитин кыайан таһаарбакка хаалыыта иһигэр элбэх буолар. Ону сатаан таһаарынар дии таһаҕалыы ыраастаныы диэн былыр-былыргаттан дьиҥинэн өбүгэбит олох туохтаабат ээ Улаханнык кини кыбыстар диэни билбэт. Олору таһаараргар, бэйэтэ таһаараргар. Дьоҥҥо-сэргэҕэ сирэйэ-хараҕа суох диэн буолбатах кини. Холобура, туохтаабат, дьоҥҥо кыбыстан турбат, бу холобура иһигэр манна аймалхан баар буоллаҕына ону уһуутаан, тыынан, таһааран, иҥиннээн. Ону буола кэнники кэмҥэ бобуу-хаайыы наһаа элбэх буолан, дьоннор оннооҕор уһуутаатахтарына Бу кэбис, хайдах буоллун диэн. Инник гынар табыллыбат диэн. Хатан тыыммат дьон элбэхтэр. Холобура, киһини кэллэҕинэ кэпсэтэ түһэн баран өрө тыынара диэтэххэ, өрө тыынар киһи сүрдээх үчүгэйдик хатаан өрө тыынар киһи диэн сүрдээх аҕыйах. Тоҕуһунча бырыһыан киһи хатаан өрө тыыммат. Үгүс киһи бу манан хам тутуулаах буолар. Тыынаары гыннаҕына һуу диэн бэйэтин бэйэтэ туттунан кэбиһэр. Ол диэн буоллаҕына дьэ били киһи бэйэтин туттуна сылдьыныыта көҥөс уонна өһөс майгыта өсөһөн өсөһө буоллаҕына туохха биллэрий? Өсөһөн баран кини тулуйа сылдьар. Туох баар иһигэр баар ыарыытын игинин таһыгар таһааран биллэрэн игиннээн онтубатын ыытан кэбиспэккэ иһигэр тутан бара сылдьар. Холобура били киһи кимтэн эрэ хомойбутун чычаас киһи диэн баар. Кини хомойдо тоһотору буолан баран ыытан кэбистэ. Онтон наһаа түгэхтээх киһи баар буолар. Ол киһи буоллаҕына иһигэр хомойон баран онтубатын өс-саас оҥостон олох тутан баран сылдьыан сөп. Онтубата дьэ иһигэр сылдьан эрэн биллэн туран өс-саас туох үчүгэйдээх буолуой туох сыанан-арыынан аҕыаҕай. Инньэ гынан буоллаҕына сылдьан эрэн нахам тутан ханна эрэ олорон хаалар. Холобура, бу наһаа туттуна сылдьар дьоҥҥо үксүгэр кыайан арыллыбат, наар бу дьоҥҥо сөп түбэһэ сатыыр дьоҥҥо ноордоругар олорон хаалар. Онтон барыны бары хирэ-тала сылдьар киһи барытыгар бары били сахалыы эттэххэ мырдьыҥнаан дьэ ол туохтан утарылаһан охсуһа сылдьар киһи куртаҕар баар буолар. Олох барытын кыккыраччы эрдэттэн абааһы көрөр ылыммат киһиэхэ аны куолайыгар ас киирбэт. Ону кэпсэтэн көрдөххө киһи онно тута билэр бу киһи ханнык майгытыттан ыалдьыбытый диэн. Кырыктаах киһи биллэн турар быарыгар оҕустарар, ыксаллаах тиэтэллээх киһи үөһүгэр үөһэ тааһырар, үөһүгэр оҕустарар. Көҥүлэ суох киһи наар дьэ баттанным, атаҕастанным диир киһи тыынар уорганыгар оҕустарар. Улахамсык дьоҥҥо дьону эһэниир, улахамсыйар дьоҥҥо бу төбөлөрүгэр үөскээн киирэн барар мэйиилэригэр. Ити курдук тугу эрэ абааһы көрөр буоллахтарына, көрө-көрө кыйаханар, көрө-көрө кыыһырар буоллахтарына, харахтарыгар эмиэ үөскээн кэлэр. Харах көрбөт, харах мөлтөөһүнэ бу дьоҥҥо үөскэ баар буолар. Ити курдук хас биирдии уоргаҥҥа барытыгар үрдээх улахан дьайыылаах, үрдээх улахан бэйэтигэр туохтаах ситимнээх. Эн били аныгы үйэҕэ психосоматика диэн ааттыыллар. Ити билин туохтааны кистэл буолбата, бэйэтэ наука быһыытынан хайдан эрэ психосоматика диэн. Ол аата киһи туруга бэйэтин доруобуйатыгар охсуута диэн. Онно биһи өйдөөн көрөммүт ити майгыбытын, һигилибитин бу онкологическай ыарыы буолбут киһи аан бастатан туран кини хатаан дьону истэн, дьону ылынарга уонна ордук олох киппэ баҕайы бэйэтин көрүүтүн оҥостон кэбиспитин ону алдьатан, уларытан арыый даҕаны имиллэҕэс, арыый даҕаны киириилээх-таххыылаах уонна чычаас соҕус буоларга онно үөрэниэхтээх. Бу онкологическай ыарыы наһаа дириҥник олорон, олорон олохсуйан хаалбыт эмоцияттан үөскүүр. Оттон ол эмоцияҥ буоллаҕына киһи наһаа дириҥник иһигэр тутар буоллаҕына, оччоҕуна олорон хаалар. Ол иһин буоллаҕына итиннэ ыалдьыбыт киһи бу өһөс майгытын өһүлэн Арыый даҕаны һымнаан, дьону истэн, кэрэхсээн, уларыйарга олоҕун бу майгыта эһигилитин, олоҕун-дьаһаҕын уларытынарга бэлэм буолуохтаах. Арыый даҕаны чычаас соҕус буолан уонна итиннэ биир эмиэ майгы баар. Наар барытын мин эрэ билэбин диэтэххэ, оччоҕуна буоллаҕына барытын мин эрэ билэбин, сатаан дьону истибэт буолан хааллахха, бу эмиэ маннык мастыйыы кэлэр киһиэхэ. Оччоҕуна буоллаҕына киһи кыайан имиллэҕэһэ уох буолан хаалар. Онно киһи оҕустарыыта улахан буолар. Доруобуйатыгар этэ-иһиинэ күүрэн хаалар, этэ-иһиинэ ыараан киирэн барар. Аны билиҥҥи үйэҕэ буоллаҕына наар сөп түбэһэ сатааһын диэн ыарыы кэллэ. Ити эдэр ыччаттарга кытта баар. Ол аата буоллаҕына дьэ бу маннык кыныллыбат үһү, оннук оҥоһуллубат үһү, маннык хамсаныы уһуохтаах үһүгүн диэн барыта тугу да гыннаҕына кэтэх өйө барыта үлэлии сылдьар. Сөп дуу сыыһа дуу, сөп дуу сыыһа дуу диэн. Ол оннук сылдьаннар эмиэ ыарыы буолан хаалаллар. Эрдэттэн. Ити аата буоллаҕына хааччахтаныы диэн. Ол аата кини бэйэтин эйгэтин кыайан арыйбат, ол аата кини бэйэтин эйгэтин кыайан кэҥэппэт. Ол иһин буоллаҕына бэйэтин бэйэтэ хааччахтанан, бэйэтин бэйэтэ бобон, хаайан, ол оннук турукка тиийэн хаалан, эмиэ бу иһигэр баар энергията кыайан таххабакка, кыайан барбакка, оннук ыарыы буолан хаалар. Оттон онкология диэн биллэр буоллаҕа дии дьиҥинэн, раковай клеткалар диэн бааллар. Ол клеткалар атын чөл клеткалары сиэн киирэн бараллар. Ол аата бу ханнык эрэ куһаҕан тыын хахалыы. Өйдөөтөххө, куһаҕан тыын олохсуйан бу киһи бэйэтэ наһаа өсөһүнэн дуу, көҥөһүнэн дуу, көҥөс майгытынан дуу, эбэтэр наһаа били хайда эрэ олох барыта мин эрэ көрбүтүм сөп диэнинэн дуу иһигэр олордон кэбиспит ол тыына онно сытыйан онтон ыаһыран хайаан игиннээн ыараан аны били куһаҕан төттөрү майгыланан тыыннаах үчүгэй чөл клеткаларын сиэн киирэн бараллар. Ол иһин онкология буолла даҕаны хайаан даҕаны бастатан туран киһи майгыта иһиллитин көрүнүөн наада. Онно то хомойуох иһин үгүс дьон хойутаан баран биирдэ билэллэр буоллаа дии. Сылдьан сылдьан бараннар Ол иһин киһи дьэ бу духовнай үөрэххэ, духовнай сайдыыга хайаан да тардыһыыта, айылҕаҕа сылдьан сынньаныыта, ыллаан-туойан, чөл, чэгиэн сылдьан, итирэн кутуран баран буолбатах. Ыллаан-туойан, астынан-дуоһуйан, таһынан көрүҥ урут Дьон-сэргэ массыынаҕа олордулар да ырыа-тойук бөҕөтө буолар этэ. Ханна айаннаан иһэллэр, кэпсэтэн-ипсэтэн, саҥаран-иҥэрэн. Билигин буоллаҕына бурдук ол эйгэбит сабыллан иһэр, сабыллан иһэр. Бары олору массыынаҕа киирдэхтэрэ төлөпүөн буолан олороллор. Ким даҕаны онно ыллыыр-туойар киһи диэ суох. Урут субботньук буоллун, ханна окко барыы буоллун, күрэхтэһэ барыы буоллун. Дьон кэпсэтэн-ипсэтэн, бэйэлэрин дьээбэлэһэн, иҥиннээн, ыллаан-туойан, туох даҕаны сүрдээх сэргэх буолар этэ. Билигин буоллаҕына дьон бүгэн иһэр. Ол төһөнөн бүгэн иһэҕин даҕаны оччонон буоллаҕына искэр элбэх куһаҕан тыын хаалан, ону таһаара сылдьыахтаах киһи. Урут холору куобах үүрэр этибит. Ыһыытаан-хаһыытаан бостууктаах олох ынах үүрэр буоллаҕына ыһыы-хаһыы буолан эмиэ оҕолор эмиэ ыһыытаан-хаһыытаан курдук бэйэлэрин тыыннарын таһаара сылдьаллар этэ. Онно туох да бобуу хаайыы суох этэ, биллэн турар, туох хараҥаҕа хаһыытааман диэн улахан дьон оҕолору буойаллар этэ. Онтон буоллаҕына ол оннук айылаах оҕо бэйэтэ ис-иһиттэн көҥүл буолан таһаара сылдьар этэ. Билиҥҥи оҕону эн хаһыытатарыҥ диэн сүрдээх уустук. Ити төһөнөн түлүпүөн, өй эйгэтигэр төһөнөн бараллар даҕаны, төһөнөн бу тас өйдөрө хайдар даҕаны оччонон буоллаҕына дьон бүөлэнэн иһэр. Ол бүөлэнииттэн босхолонуохтаах. Аны буоллаҕына дьэ билин киһи ити арааһынай үҥкүүлэр буоллуннар, дискотекалар буоллуннар, дьон сатаан үҥкүүлээбэт өйдөөх сылдьаннар. Ол иһин хайаан даҕаны арыгы иһэн бараннар, хайаан даҕаны туох эрэ атын турукка, туох эрэ көмөтүнэн атын турукка киирэн бараннар, оччоҕуна биирдэ көҥүл буолар курдуктар. Оннооҕор сыбаайбаҕа иҥҥэ юбилейга кэллэхтэринэ арыгы суох буоллаҕына, курус баҕайы хайдах эрэ арыгы суох буолан киһи кыайан ыллаабат даҕаны, хаҥата да кыайан таххыбат диэн этэр дьон баар буолааччылар. Ол диэн табыллыбат буолла, ол диэн сыыһа буолла. Киһи айылҕатынан сылдьан эрэн бэйэтэ этэн, тыынан, саҥаран-иҥэрэн бу уһуутаан, игиннээн таһаара сылдьыахтаах. Биллэн туран, ол дьон ортотугар сылдьан уһуутаабаккын. Эпиннэ анаан-минээн дьэ аһаҕас уоппут иннигэр, оһохпут иннигэр олорон эрэн уһутаан, эбэтэр ити олоҥхону истэн һуу ноо диэн ити сэҥээриилэрэ эмиэ барыта арыллыыны кытта ситимнээх. Ол турукпутун, ол эйгэбити сүтэримиэхпитин наада. Сүтэрбэппит эбитэ буоллар. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына итиннэ киһи сабыллан истэҕин ахсын били төһөнөн киһи өйдөөх даҕаны мин билэбин диэнэ күүстээх даҕаны оччонон сабыллара түргэн буолар. Оччонон буола кини таһыттан киллэрбэт буолан хаалар. Наар бэйэтин билиитин соҥноон таххар истибэт, атын дьону сэргээбэт буолан хаалар. Мин холобура тус бэйэм эдэр дьон кэпсииллэрин эбэтэр атын омуктар кэпсииллэрин то хайа баҕарар киһи уопсайынан кэпсиирин олус сэргээн истэбин истэ сатыыбын баҕар киһи быһыытынан ылыммат да киһи буоллум буоллун ол кини бу киһи быһыытынан хайдаҕа Ол иккис миэстэҕэ туруохтаах. Тоҕо диэтэххэ, эн бастатан тураҥҥын үүнэриҥ-хайдарыҥ туһугар эйиэхэ билии-көрүү наада. Ол билиигин-көрүүгүн буоллаҕына эн бэйэн истэҥҥин, бэйэн ылынаҥҥын аһаҕас буоллаххына биирдэ эрэ киллэрэр буоллаҕыҥ. Инньэ гынаҥҥын дьэ ити киһи куһаҕан, ити киһини ылыммаппын диэҥҥин бурдук дьону наардыы сырыттаххына, оччоҕуна кими даҕаны ылынарыҥ суох курдук буолан хаалар. Ити киһи сыыһа этэр. Ону анааран көрө үөрэниэххэ наада. Ол аата буоллаҕына, бу киһи инньэ диэтэ, дьэ бу Ол аата хайдах эбитэ буолла дии. Баҕар мин сыыһа көрөрүм буолуо. Баҕар кини эппитэ арыый даҕаны атыннардаах эбит буолуо. Ол иһин была итиннэ киһи имиллэҕэс, киһи хайда эрэ курдук киириилээх-таххыылаах, чэпчэки соҕус буоллаҕына, оччоҕуна ити онкология ыарыыта наһаа эккиһиҥҥэ олохсуйан хаалбат. Чэпчэкитик таһааран иһиэххэ. Ол иһин буоллаҕына, дьэ ити эппиттэрбин барытын түмүктээн эттэхпинэ, уонна өссө биир этиэм этэ, курдук диэмэ. Өбүгэттэн кэлэр эмиэ баар буолар. Ол аата өбүгэ майгыта, өбүгэ эһигилитэ барыта үтүөнэн эрэ кэлбэт. Тоҕо диэтэххэ, холобура, бу сүрбэһис үйэбит диэн наһаа айдааннаах, арыллааннаах үйэ кэлэн ааспыт. Олоро чэ бу гражданскай сэрииттэн аҕалаан, ол иннинэ баай дьадаҥы диэн атааннаһыытыттан аҕалаан, онтон гражданскай сэрии буолар, манна дьахайдаах саха сиригэр аймалҕан турар. Онтон аны холкуостааһын, кулаахтааһын, дьон били сүрдээх үчүгэйдик, иллээхтик, эйэлээхтик олорбут дьон бэйэ-бэйэлэрин кытта атааннаһан өс-саас үөскээн, онтон буоллаҕына аны репрессиялар иҥ кэлэллэр, куттал үөскүүр, Чурапчы көһөрүүтэ буоллун, араас инник курдук били кэмнэр. Онтон Аҕа дойду сэриитэ, эр дьон сэриигэ баран өлүүллэрэ, дьахтар иннэ эрэ уһуох хаалан хаалыыта, уолаттара сүтэриитэ, ити барыта суола-ииһэ уохтаах хаалан хаалбат. Ол барыта манна хомолто буолан олорор буолар. Көрдөххө эмээххин бараххан чэ сүрдээх чэгиэн курдук сүрдээх били айылҕалаах буолан эдэр сылдьан эриллибит мускуллубут айылҕатынан үөскээбит буолан өссө тулуйар. Онтугата буоллаҕына били майгыта эһигилитэ оҕотугар бэриллэн баран хаалар. Ол иһин була кыыһа оҕолоро биэһэнис сыллардаах ыйын төрөөбүт буоллун. Ол эмиэ кэм айылҕалаах оҕус, ол тулуйар. Онтон буоллаҕына аны ол сиэнигэр кэлбитэ сиэнэ били аҕа уонна сигин сыллардаахха төрөөбүт оҕо уларыйыы кэмигэр төрөөбүт оҕо ол буолла туруга быдан мөлтөх ол киниэхэ бэрил ол майгы иһигили киниэхэ бэриллэн хааллаҕына ол ыарыы ол баттала таҕыстабыл санаата оноото киниэхэ бэриллэн хааллаҕына оччоҕуна кини ону уйбат ол иһин бұл этинэ өбүгэ ситимин эмиэ көрүөххэ ол өйдөбүллэрин онно өйдүөххэ Онтон буоллаҕына киһи бэйэтигэр эмиэ бу үүнэр-сайдар суолун тобулан онтон таһаарыахха наада. Чэ ити курдук кылгастык, үрдээх киэҥ бу хайысха, үрдээх киэҥ эйгэ, онно барытыгар киһи биирдэ ылан быһааран кэбиһэр кыаҕа суох. Ону бу эппиппин толкуйдаан көрүҥ, ылыктаан көрүҥ, анааран көрүҥ, дириҥэтэн биэриҥ. Барҕа махтал буолуохтун.